Hello, Mising réngam appíngém kumríksudung. Sé video sé airupé médíra bonainam video ngé, ngoluk Bottan baiké odé accident na, kowa ko sémpé tupet bito émpai bona sikang. Odokké ngoluk baiké odé sin sikram turkram nadung, siyé hong turyoson akang kamang. Kangkítok, khontek olo kangkítok kokuli sém aropé díko luir gain kangkítok bike ém dukyoka émdakom le sula sula nabua komam tanma bike ém dukdak kangkítok, kowa ko jiboném borbad pakto. Supak police sulis gípídubong, police gípíla supak postmortem légangé sopoko apé gíborakbong supak. Aipé dukdak aropé réngama kokuli sém loge loge díko lugeyebon. Luirém hin tatkinmang annabo, aito gamna luyemílo bulu adílo hin tatkinmang annabo kostom parak. Supak dui ghora, sinera sok annabo sékam mati suluyen kangkítok. Ngoluk bai bí su obosta ngé aima belong. Émpila aipé médíra dung réngam.